魚飼ったことある？大人しゅうてめっちゃ可愛いんやで。Hi. Welcome, welcome to another Genshin stream. I hope you guys had a good evening, well, good day so far actually, and are ready for some Genshin. Today on the menu is basically the same as yesterday. We've got dailies, we've got to spend some resin, and event and hangout. So let's get to it, shall we? I am kind of interested in how today's beat map is gonna play out, but of course, dailies first. Dailies first. So let's do you again. Didn't you like our very interesting die last time? It was such a high quality Firefly. Feels bad, man. Okay, you want something different? Take this one, Walbury. Okay. That's one of the freest dailies ever. Oh, right, expedition. Let's fix that. I kind of checked it on Genshin and tried a few things with with the event yesterday evening. So I did catch the expedition arriving then, and yeah, like what, 14 hours later? No, yeah, it's 15, right? 15 hours later, it happened. I don't know, somewhere today. Sometime today, not where. Also, we wanna have Yai in our party because Yai is just going to destroy basically everything without us having to do anything. So obviously, as fun as Elan is, she isn't quite as strong for our world here as Yai. Well, maybe she's with the right team, but with this team, no. She's pretty much kicking ass in domains, though. Alright. That's 2 down. 2 to go. We have a voltage charge, some zipping around. Don't touch the ground. All right, and go to our targets. Done. Okay, what's the last one? These dailies are going by really fast. Nothing here that takes long. So, okay. Game is trying to tell us something here. Go and go through the event. Do it. We'll get there. We'll get there.
Yeah, of course we didn't hit them. That's fine. That's fine. So, that is dailies done. Let's pick up some seeds. Whee! Come on. Whee! Yeah, that was quick. Also, spend some resin right now. Let's do that before we port back to the city. Dum, bum, bum. So, over here we are of course switching to yellow. Duh. You are not maxed out on energy. How can that be? Something's wrong. Nah, it's fine. Okay, got interrupted there, unfortunately. That's fine. This one, please. Thank you. And done. And done. Should probably wait a little bit for our rain blades to... Sorry. What are they called again if they are not in the not the burst form? Whatever, our blades to expire and we get more HP. Sincho got hit by something. Oh no, he just wasn't healed from the wolf daily. Right. Get up. Okay, we are hitting the big guy first. Gotcha. That was a bit overkill. that was a bit overkill. But yeah, double hydro is just... Yep. We have enough energy again. It's fine. Oh, not quite. We're missing like 1 energy. Not like that's gonna be a problem. Yeah, whatever. We will get enough energy by just killing stuff here. Again, double hydro. Okay. You are still alive. That's not okay. I know you're almost ready, but you don't need to right now. Would have been slower actually. Yeah, because of the animation. One more. Whee! Okay, of course we'll start with Geodaddy, giving us our juicy shield. Get some energy and go. Hey, look at that. Cracked all of this time. Bomb.
剣女盤石。痛がっちゃいよ。この剣はわかるかい？ Okay, that is a lot of resin spent today. I'm not sure if we've got enough for the battle pass, but we might. Missing 10, of course, of course. Oh well, let's get our daily rewards and then head over to the event. You've got some drums to play. For a moment I thought, oh no, we have to walk, but I forgot. We can just port. So, it's showtime. Hold on, it is not showtime? Now it's showtime. So, we'll go with normal, max that, hard, max that, go pro, max that, and get used to the speed map here that way. Let's go. Gotta do that again. That wasn't good there. Interesting lag. I think the time of day was changing, so yeah, that's unacceptable. That is unacceptable. Unacceptable. I don't care. Get the idea. Still some frame rate pickups. Be nice if you could stand somewhere else. There are some pretty good monster areas where FPS is a lot better.
I normally have anything running in the background, so it's just this area. There we go. That's more like it. All right, next one. Yeah, music stream, kinda. What's up? Music is definitely part of it. Gotta do that again. It's not perfect. Got it good. Okay. I do want to try something because these micro legs are kind of annoying. And let's try to not stand in water and have our hydro effect wear off. Maybe that is kind of related. I don't know. Micro legs are bad for rhythm games. Nope, they're still there. Yep, wrong button. That was on me. That was my fault.
God damn it. Getting an air fryer? Yes, I do agree. I should get one as well. I quote-unquote just have a microwave. I have a microwave, like, oven combo, which has served me very well. Has a smaller volume than my actual oven. I didn't have one back in the day, but yeah. So I've been only using the microwave oven function because, well, it heats faster, less volume. But the air fryer is nice. Okay. I think we got it. We sure did. Let me check if there's anything in the background now that is causing lags for some reason. There shouldn't be. No, as I thought. Yeah, just use the air fryer for small things. Exactly. So, Pro. Where it gets real. You might have noticed that I have adjusted the drop speed a bit. We are 25% faster. And that's kind of nice. Faster drop speed means less convoluted map to read. Also means less reaction time, but that's fine. Okay. So far, this one is way tamer than their last Pro Beat map. That one outer node. Yes, faster drop speed equals less confusion on timing. Exactly. Unfortunately, we missed two, so we've got to do that again. But hey. Like if the frame rate was more stable, I would go faster on the drop speed as like more than 25%. But if you go faster than 25%, oh boy. I see what I missed last time, yeah. Right at the beginning, the holds. God damn it. Press the wrong button. Press J, not K. I think the beginning might be the easiest part. Sorry, the most difficult part.
After that, it's fine. Okay, that was good. That was good. Done. A lot faster than yesterday, that's for sure. But a bit more used to the game now, so. Now. Let's see what kind of beat maps the community has crafted. Most things are... Oh yeah, perfect. No, that's Asia server. Come on. Asia. Well, most people are making beat maps for the first one still, at least for Europe. Let's see what this does. Nope. Nope. That's unfortunate. Yummy! Thank you very, very much for the host, and hi, welcome. We're looking for some beat maps for the current Genshin event right now. And I'm trying to find stuff for today's song, and everyone is kind of making beat maps for yesterday's song. So, yeah, I know. That's too easy. I have a feeling this one might not. Yeah, this is... Oh, actually... Okay. Let's go. Let's go. Oh, I see what they did there.
What? Okay, yep. Now you see what I'm talking about. They have a rhythm game minigame for this week's event. Unfortunately, I suck at this one for a variety of reasons, but should be able to get a better score on this one. Honestly, now it doesn't flow as well. I would say that. God. What? I suck. Yeah, I have problems with the notes, like the perspective. It's over. It's over. Like for community content, over 90 is fine. I'll go for that. But yeah, like with the perspective. And since I'm so used to only using 4 keys, 2 buttons per hand with my Stepmania setup, 3 buttons per hand, all of a sudden, I mean, that's 50% more. That so fucks with my brain. It's really difficult to think different for me. Let's find something else. Also, not all of these maps are great. So even like this one, for example, didn't really flow that well. My opinion. Nope. I think you can identify the song by the first digit. Looks like 5s are the blossom ones. It's probably American. Yeah, that's too easy. Yep. The 5s are the first digit you can use for identifying the song. That's kind of useful. But at least on this board, there is not enough codes for Europe, unfortunately. So only like 2, the easy one and the one we just played. So that's kind of unfortunate. Maybe later. Maybe later. So for now, actually done with most things now. Let's go ahead and fire up Beidou's hangout, shall we? When the crux shines bright. Alright, go to the ship. That does make sense. And I'll check the board later when we are done with Beidou. Maybe there are some nice beat maps. I hope so.
今日は盛り上がりそうだぞ。みんな一旦手を止めろ。誰が来たか見に来いよ。いや、旅人じゃないか。やっぱり姉貴は君も気候の祝賀会に招待してたんだ。ああ、旅人。 We start また with 稲妻で大事件を解決したんだって。私も聞いたよ。旅人のおかげで稲妻のメガリレーが廃止されたんだよね。すごいじゃん。さすが everyone has an eye patch. 人を見る目がある。あんたが稲妻を旅することで一波乱巻き起こるって姉子が言ってたぜ。 All I wanted was to have a chat with the Electro Archon. It was a joint effort. I can't take all the credit. そう謙遜しないで。以前このリーユエコーを守ってくれたのも君だってみんな知ってるんだから。モンドでも栄誉騎士に関する噂で持ちきりらしいぜ。本当に大したもんだ。Ah, it was nothing. あなたのようなすごい人は南十字に残るべきだと思うの。ね、みんなもそう Okay, 思 she うで doesn't しょ have one. そうそう。旅人が仲間になったところを想像したらなんだかワクワクしてきた。私と腕相撲で勝負してみない？あんたは忙しいから来れないんじゃないかって心配してたところだ。お、姉子が来たぜ。北斗姉さん、うちら今ちょうど旅人を説得してたところ There なん we だ。 go 北斗の姉貴も with 手 a 伝 ton って of よ。 physics. なんとかして If you know what I 旅 mean. 人をこの船に乗せよう。こいつならもう私らと一緒にお祝いするため船に乗ってるだろ。お祝いのためじゃなくて、これからもこの船にいてもらった方がいいと思うんだ。姉さんならうちらの言ってることわかるでしょ？まあまあ、よ Just くわ one か day るさ。 celebration isn't enough. 旅 Yes. 人は私でも尊敬のできる人物だ。とても素晴らしいやつでもある。もしこいつが仲間に加わってくれたら南十字にとってこれ以上光栄なことはない。そうそう、その通り。だが旅人ほどの英傑にはなすべきことがあ Honorary る。 Knight, だから hero こい of つも旅をしているんだ。 Awfully You. 旅人 What の are we 足 in 止めを Inazuma させ again? 毎日私らと海の上にいる Very ことが famous 本当にいいこ as とだ well. と思うか？ Now we are a crew そんな member. ことをしたら Nice. 進み続ける Tons of 南十字 titles. が前へ進もうとするものを妨げることになっちまう。 Tons of titles. 確かにうちらの考えが足りてなかった。そういうことだ。それに忘れちゃならないのが、強者に同行を頼むよりも他者を引き寄せられるよう己を高めることだ。そのためにあんたらだって船に乗ったんだろ。そうだな。 I'm pretty sure they 強者はおのずと強くなる。 joined you 姉貴の because they were 教え looking を for 忘れるとこ treasure ろだった。 and Romans もう一度 and 思い出させてくれてありがとうございま other す。 people's treasure. もう忘れんなよ。さあ、このことは気にせずさっさと仕事に戻んな。私はこれから旅人に話がある。 Okay. よく来てくれた。改めて歓迎する。Yo, I see that. The crew seemed excited to see me. Thanks for helping me out back there. You run a tight ship, Captain. This one. 何も助けてなんかいないさ。客人のあんたを困らせたとなったら招待した私が恥をかいちまう。だがもし私がその噂に乗っかりそれを振りかざしていたらきっと南十字はここまで来れなかっただろう。海の形は千変万化。南十字の棟梁として常に正しい航路を選ぶのが私の仕事だ。とはいえあいつらだって別に普段はあんな感じじゃない。みんな南十字の一員として誇りを持ってる。今日みたいにあんたを強く誘ったのもあんたを認めてるからだ。実力も人柄も申し分ない。だから彼らを悪く思わないでやってくれ。Why would I? I'm actually quite interested in the life of a sailor. Why would I? I should be thanking them for taking me to Inazuma. Let's go with this one, the first one. お、そいつはちょうどいいな。実は今新人の船員を集めて訓練してるんだ。海での生活について That might be い an ろいろと option 学 for べ a るぞ。 different route. あんたが興味があるなら体験してみないか。陸で大活躍した旅人が海でもその才能を存分に発揮できるのか。ぜひとも私も見てみたい。 All right, どう Captain. だ
Show me the ropes, or maybe not by storm, but nah. All right, Captain, show me the ropes. ならついてきな。面白いもんを見せてやる。 There was definitely some choice there that we could have taken and gotten a different story, right? Let's double check. Button. I usually don't check this mid. Yes, okay. 今副船長の従座が新入りに説明をしてる。あんたにとっちゃこの部分は退屈だろう。参加しなくていい。この説明が終わった後、新入りの希望と船員たちの判断によって2つの組に分けられる。で、より専門的な訓練を受けるんだ。You're not moving your mouth. 組は No, 応 you 急 are. 処置、気象観測、心理的なケアなど、海の上で生きるにあたり必要な総合知識を学んでもらう。彼らには今後安全な航海のための後方支援を担当してもらう予定だ。ちなみにそいつらは南十字の盾と呼ばれている。 What's the other team? The spear of the crux? What's the other team? The vision of the crux or the pen of the crux? I mean, we have a shield. Let's go with the spear, right? Yeah. そうだ。Ha! さすが頭の回転が速いな。もう一組は南十字の矛と呼ばれている。彼らは海上での戦いについて学んでもらうんだ。つまり武装船員だな。また船体の貨物取引も彼らが担当することが多い。どうだ？あんたならどっちに興味がある？ Clearly we go for the spear. そうか。精進することを常に忘れないんだな。あんたは。まずは武装船員として最も基礎的な Probably another choice that gives you another route. As 5 this time? Right? Other than 6 are gonna be our first 5 routes event. So I don't know if the routes are just longer or if there's just less, but we'll see. これらは視聴整合に搭載された予備の旧式遊撃艇だ。新式の登場で廃れた旧式だが、基本的なものは完備されてる。I mean, 新入りに海 those 底 look 演 like 習を our 体験 boats. させるにはもってこいだ。 I thought I'd be steering the Alco and Battle Simulation. Right. Yeah, let's just play, like, control the big ship. Yes, yes, yes. あんたが想像するような派手さがなくてがっかりしたか？残念だが視聴整合を参戦させること、それはおそらく私が最も恐れる場面だ。実際これまでに起きた衝突のうちそのほとんどが最終的に交渉で解決してる。Oh. 交渉が決裂した場合にのみ武装船員と遊撃艇が出動するんだ。もっともこれだけでもほとんどの状況に対応できるがな。本当に視聴整合の砲火を浴びせるようになった時、それはつまり生きるか死ぬかの戦いになっているということだ。 And that usually doesn't 視聴 happen? 整合の Okay. 役割はただ2つ。それは威嚇と破壊だ。私らは正義を貫く武装戦隊であって、災いを引き起こす戦争屋じゃない。武力行使になってもどのレベルの武力を使うかは慎重に考えなければならない問題だ。だから新入りは小型遊撃艇の操縦方法を習得していれば十分ってわけさ。そういえばあんたは過去に小型船を操縦したことあるか？ Sure do. I can even sail and fire at the same time. Oh yeah. Of course, I can even navigate a ship right through a whirlpool. Yeah, we can do that, but I'd like to not. Let's go with sail and fire at the same time. 操舵手と砲手両方の役割をそこまでできるとはな。南十字でもそこまでできる船員はほとんどいない。 I bet. さすが旅人、生まれながらの武装船員だな。なら操縦をする上で大切なことをわざわざ私が言う必 Please 要もない skip the な。 introductions. Yeah, let 練 us 習の go. 目標は至って単純。制限時間内に遊撃艇で規定のルートをたどってここに戻ってくればいい。 Okay. 準備ができたら始めよう。 Good. 私はここであんたの腕前を拝見させてもらう。 Looks like we, quote unquote, just have to follow a little route. What could possibly go wrong? So,
Oh my god, yeah. Although we do have enough time, I think. Oh. No, we are... Oh, we have infinite stamina, that's what's going on. Right. Auto-targeting. Okay, so here we quote-unquote adjust. Have to steer around. Can you please move? Thank you. All right. Got all of them. Oh yeah. And it wasn't really hard. Since we had infinite stamina and all that. If we didn't have infinite stamina, that would have been a lot tighter. I'd call that pretty routine. I've had a lot of training in sailing. Yeah. ならば南十字の重要な業務にも連れて行かないとな。Okay. リーユエ港に行くぞ。ついてきな。Alright, looks like we have to travel. They won't take us with a ship to Liyue Harbor. Feels bad, man. We've got to teleport ourselves. Also, our characters are still missing some HP. Let's heal them while we are talking. もう知っていると思うが、武装戦隊としての南十字は海上の護衛隊でもある。ほとんどが護送に関する仕事だ。さまざまな依頼主からの貨物を輸送することで報酬を得ている。だが、それ以外にももう一つ重要な業務を担っているんだ。Bounties for capturing pirates on the Ministry of Affairs wanted list. Remuneration for completing Adventures Guild commissions? I don't think so. Consultancy fees for running fast-track training courses for other crews. I'm pretty sure it's bounties, but I might be wrong. Aw, it's nothing. None of these. 私の会計係よ、やっと来てくれたか。姉さん、うちをからかうのはもうやめてよ。And bounties would have been fun, though. もうすでに準備を始めてるって。他に Not 用 that 事が we've なけれ actually ば、 seen うちも先に行ってるよ。 pirates other than them. 気をつけてな。What's your bookkeeper doing here? そうだな。あいつらには他に用事があるんだ。そういえば、さっき千目が言ってたことは正しい。私らが密かに行っている重要な業務っていうのはな、商人の仕事だ。 And the less official ここで side. 仕入れて違う場所で下ろす。他の商人たちとの唯一の違いは、 Ah, so it is 私ら smuggling. の取引は Okay, that's 型に fine. はまったものじゃ That ない。 makes sense. どんなもんか、私についてくればわかる。さあ、行くぞ。今日の取引相手の元へ。 Time to smuggle some goods. Yep, come on, run. You're slow. Come on. I hate it when player characters are faster than the NPCs you have to follow. Even when they are running. Also, why are you running in circles all the time? Something's wrong. 新鮮な魚介はいかがですか？最高の一品をぜひお見逃しなく。何があるんだ？おーっとお客さん、うちは業者向けの魚屋なので Right. 何でも揃ってますよ。何をお求めでしょう？歯を抜いたスズキの頭がいい。歯が一本でもあったらいらない。 That's gonna be the
鈴木の葉は喉にも生えてるもんで、 The code word, or code sentence rather. ならば鈴木の実をもらおう。腹に浮き袋が2つついてるのがいいな。1つでも少なかったらいらない。No. またお難しいことを。鈴木には1つしか浮き袋がついていません。なら鈴木の尻尾はあるか？外側に黄色い鱗、内側に黒い鱗。7×7 で合計81枚の鱗がついているのが欲しい。 Okay. 1枚でも少なかったらいらない。Okay. 外側が黄色で内側が黒い鱗を持つ魚なんていませんよ。それって魚なんですか？それに 7×7 はどう計算しても81にはなりませんよね。 That's correct, yeah. 7 times 7 is not 81. あなた業者じゃありませんね。申し訳ないですが、あなたが欲しいものはうちには置いてません。 Didn't you say you have anything we could ask for? 何でもあると言ったのは業者のお客さんに対してです。あなたたち向けのお店ではないので他渡った方がよろしいかと。あんたのところになかったらどこに売ってるんだ？うちは業者向けの魚屋ですので、あなたたちみたいな方は一般客向けの魚屋に行くといいですよ。 I hope we'll get to know what the 疑 heck is 問に going 思っ on て in る a んじゃないか？ second. Yes. 私らは取引に来たのにどうして品がないと言われたのか。 Yes. これは客の身元を確認するための一種の保険さ。本当の取引はこの後だ。 Okay. I mean, sure. There was one hell of a confusing identity check, but yeah, it's fine. I'll believe you. 注文書は3枚綴りで。新鮮な魚介。魚介はいかがですか？どうぞ見ててください。ここは一般客向けの魚屋か？そうです。ここでは一般のお客さん向けに品物を売ってます。お二人は何をお探しで？ Okay. 鈴木の頭が欲しい。ありますよ。すべて歯が抜けた品です。 Oh. あと鈴木の実はあるか？はい。お腹に浮き袋が2つついてます。 So now we get the things we asked for earlier, apparently. もちろんございます。外が黄色で内側が黒の尾です。人が見ればまともな魚の尾だとは思わないでしょう。 Do the scales add up to 81 or 7 times 7? 81枚どころか138枚、648枚。お客さんのお好きなものを選べます。 Okay. よし、話のわかるいい店だ。その魚もらおうか。誠にありがとうございます。この注文表を隣の倉庫へ持って行ってください。Don't you have the fish here? あなたたちはまごうことなき一般のお客さんですね。ここ一般客向けの魚屋の魚は今も海を泳いでいます。欲しい品があれば倉庫が船を手配して釣りに行くんです。では取引成立。他のためではなくただ新鮮なものを求めて。 Well, 行くで。 this is a pretty roundabout way. I'm sure that their way of smuggling is definitely not gonna get exposed anytime soon. お二人は商品を受け取りに来たのか？ Mm-hmm. ほく。 Never じいさん mind. 鈴木を受け取りに来た。 This guy isn't really まさか Yeah. お前さん tight-lipped. だったとは。だが、お前さんが相手でも規則は破れぬ。お二人が求める鈴木は業者向けのものではない。
漁師が取ってくるまで待たないとならん。 Ah. こういった規則はお前さんも知っておるよな。当たり前だ。 What rules? 漁で最も重要なのは時間と場所。海の Do we 波、 have to fish? 海の I'm- 月、海 it's の fine. 風が揃うのを待つことだ。 But do we have to fish? 一つも Actually かけて fish? はならん。さて、わしから質問じゃ。海の波はいつ起こる？夜半に響く漁民の歌。昇りし月の酔い具合は？酔わずに照らす視聴星。海の風はどこへ向かう？幸運に帰して束の間の休息を得る。 Okay. ああ、わかった。ならば、そのように手配しよう。よし、リーユエ港でやることは以上だ。 Okay. あとは戻って引き渡しを待てばいい。 That's it? But where's our fish? What did all those riddles mean? さっき会った奴らは3人ともあたしらの仕事仲間だ。業者向けの魚屋だの、一般客向けの魚屋っていうのはどれも Should 人目 you を be 欺くため explaining のも that のさ。 right here? 鈴木はもちろん品物のことを指す隠語だ。は、浮袋、鱗の数はそれぞれ規格のことを指している。 Right. 最後、倉庫で話した内容で注文が完了する。要約すると、本日夜中に古運閣で取引を行う。現れるまで視聴生はそこで待っている。 Okay. 何が起こってるかは夜になればわかるだろう。 This is also mysterious. Is it as shady as it seems? We're not doing anything illegal here, are we? The first one. そうだと言ったら、あんたはどうするつもりだ？ Try and persuade Ning Huang to give you a light sentence and think about it. Pretend I didn't see anything. まずは礼を言っておく。だが安心していいぞ。 Oh, we got a heart あん actually. たは私が認めた友人だ。でも、南十字の人間じゃない。私についてきただけのあんたにリスクを背負わせはしないさ。 Right. だから心配するな。少なくとも今日は規則に反するようなことはしていない。 Right. So, let's see what this was all about. The mystery is hopefully gonna be lifted. So, you've got to wait till early morning. We can do that. No problem. Since midnight counts as early morning. There he is. 北斗船長、お前さんがわざわざ来るとは、わしは驚いたよ。ちょうど私の友人が遊びに来ていてな。南十字がやっている重要な業務を見せてやりたかったんだ。ほう、なるほど。その友人とはさぞかし親しい間柄なんだろああ、もちろんだ。それよりも品物は全部持ってきたか？う。もちろんだ。好きに確認してくれ。待て、 God damn 全 it. 員動くな。何者かがここで違反取引を行い、市場を混乱させているという情報を得た。 That's not というわ us. けで、北斗船長。すまないが、積み荷を検品させてもらう。Oh no, should I run for it? Oh no, should I distract him while Beta retreats? Let's go for this one. おや？違反取引とは何のことを言っているかよくわからないな。品物はすべてここに揃ってる。疑わしいものは何もない。好きに検品してくれ。The Millilith checks the goods. Okay, they're gonna do the 隊長。 transaction elsewhere. 検品が全て終わりました。中身はジャガイモや小麦粉といったもので、どれも正規品ばかりです。手続きもちゃんと行われています。なんだと？何度も確認しましたが、違反しているような品はありません。書類も総務士の許可を得たもので、納税記録も揃ってます。どうやら疑いが晴れたようだな。あんたたち何か誤解してたんじゃないのか？すまない。
こちらの手違いだったようだ。戻るぞ。Well, let's see. さすがは北斗船長。作詞であられる。Wait a second. What's going on? All this mystery over some potatoes and flour. Maybe they're trying to sniff out a snitch or something. お前さんの友人はまだ理解してないようだな。気になることだらけだと思うが、少し歩かないか？順を追って説明する。Okay, で yes, は please. わしはこれで失礼する。北斗船長、今後ともごひいきに。今日の怪しい行動を見て、何か裏の取引でもしているに違いないって思ったんだろ？ Yes. 実はな、総務士の人間にそう思わせたかったんだ。あんたは知らないかもしれないが、南十字戦隊の棟梁である私とリーユエ公の大英雄である旅人はな、二人とも総務士にある要注意人物の名簿に載ってるんだ。 Right. つまり私とあんたがリーユエ公に現れるたび、彼らは目を光らせてる。まあこれは敵意があってのことではなく、彼ら曰く私らのようなものが事故を起こさないようにするための予防らしい。And? こればかりは仕方ないな。この土地を守ることがあいつらの仕事なんだから。なんと言ったか、一点に集中しすぎると見えるものも見えなくなるだろ。そう、何か思い当たることがあったか？うちの会計係千目のことだ。あんたと私、それにジャガイモや小麦粉を隠れ蓑にすれば、彼女の Nah, 方は so yeah, we 安 did 全に act as a 取引でき distraction. る。何しろ総務士は洗顔軍を連れて私らのところに来てるんだからな。そろそろ時間だな。ほら、合図だ。Oh, that's totally inconspicuous. Yeah. 今夜の本当の取引はこれで終わりだ。他に何かわからないことはあるか？ I have a feeling Ningguang is not so easy to fool. もちろんだ。あの女を侮ったら痛い目を見る。だが、私らがやりすぎない限り、あいつも深く追求しない。私たちがリーユエに危害を加えることはないと信じてるんだろう。それに、 Right. 総務士にはより厳重に保管された名簿がある。その中に書いてある名前は私にもわからない。だが私は知ってる。そこに書かれた人物や組織こそ七星が本当に警戒している相手だと。話が脱線したな。つまりある意味で私と行幸は共に事業をする仲間なんだ。 Oh, I あいつ see. が欲しがってる奇妙な代物は私にしか手に入れることができない。 What is the real deal? 説明するとかなり長くなるんだ God damn が、ある人にとって手の届くところにあるものでも別の人にとっては命を助ける薬になることがある。だからこうした大した理由じゃない。 Do you mean weapons? Do you mean medicine? We don't get an answer here. あんたには他にやるべきことがあるんだろ。 Could be both. あんたがあれを詳しく知らない限りそのリスクを背負うことにもならない。だから今は教えられない。悪いな。だがいつか大陸を横断 Here's し、 Batman. あんたが家族を見つけ全てが終わったら、あんたを再び迎えた時に詳しく話そうじゃないか。南十字はいつでもあんたを歓迎してる。また船の上で会える日を楽しみにしてるぜ。 Well then, once everything is over, better hopes to see you on board again someday. Someday, you say? Okay. Well then, let's see. We do have no branches over here. There's a branch for sailor training. Sailor training branch was... we had the choice between the offensive and the defensive thingy. Right.
I didn't really want to climb this. 今副船長の銃座が執 Alright. 行の説明がそのう Let's ち skip 彼らに to は that 今後 choice. 安全な航海のためのそうだもう一組またどうだ So, and let's go. The shield of the crux. やはりあんたには人を守りたいという心があるんだな。そうなると南十字の盾は生存知識と娯楽知識の2つに分かれる。 Right. 生存知識は先ほど言ったように海での怪我や病気の予防、海図の見方や書き方、簡単な気象観測などが含まれる。まずは銀鏡と海星、それから6隻に聞いてみな。彼らは各分野のベテランだ。I thought I'd be learning from you, Captain. There are crewmates who know even more than you, Captain. Go for this with this one. 適材適所って言葉があるくらいだ。人にはそれぞれ得意分野がある。私にも少しは知識があるが、他の奴らを甘く見ない方がいいぞ。もし船体の中で一番誇りに思うものは何かと聞かれたら、私は間違いなくこの船の仲間たちって答えるからな。Alright. さあ、行ってこい。終わったらちょっとした問題を出してやる。 No! あんたがどれほどの成績を収めるか期待してるぞ。 No! It's gonna be a test. You can't do this. Didn't sign up for a test. こんにちは、旅人さん。私は銀鏡。南十字の船医をしています。もし船員が船酔いや風邪を訴えたり、手足の切断が必要になったりしたとき、私が責任を持って治療しています。From seasickness and common colds to amputations and everything in between. Okay, so basically everything. I'd like to learn about treating injuries and illnesses at sea. はい。北斗姉さんに言われたんですよね。私に任せてください。まず新人にとって航海で最も危険なことは何だと思いますか？ Getting seasick, catching a cold, losing a limb. Probably catching a cold. Because that's contagious. I mean, it's also getting seasick, but not all members have that, right? 確かに、それらも戦場では厄介な問題ですが、最も危険なものではありません。新人にとって最も危険なのは、危険に対する油断です。若く、自分には力があると思っている新人の船員は、その多くが怪我や病気の予防をないがしろにしています。彼らは陸の上で問題がなければ、海の上でも問題がないと思っているのです。そういった方々は最終的にひどい目を見ることになります。海を渡ること、特に遠洋航海はとても過酷な仕事だということを忘れてはなりません。物資不足による栄養の偏り、急激な温度変化や厳しい気候による病など、さまざまな問題に直面することでしょう。情報の遮断や娯楽不足による心理的な問題も生じるかもしれません。さらに重要なのは、海上では薬や治療法が豊富にあるわけではなく、些細な問題でも取り返しのつかない結果になる可能性があることです。Hence the need for amputations. 先ほどの話が冗談だと思っていたようですね。無理もありません。ほとんどの新人はそう思うでしょう。しかし、あなたにはこれを重要視してほしいのです。防げたはずのことがこれまでにもたくさん起きたので、私からは以上です。新人でしたら、ひとまずこれらを知っておけば十分でしょう。Okay, we'll see what's gonna be on the test. What's Beto's view on this? What happens to the crew members who have had limbs amputated? あなたは彼らのその後が気になるんですか？北斗姉さんがあなたを認めている理由は実力だけではないようですね。船目を説得して船体の帳簿を見せてもらえば、定期的な療養費と障害者のための補助金という項目の固定費があることがわかるでしょう。
Both 戦 guys, 隊の okay. 収入にかかわらず、この支出を変更することはありません。共に戦った仲間た Once ち a に year. 毎年送っているものです。陸に戻った彼らの中には、事業を立ち上げたり、旅に出たりする者もいます。もし、体の怪我を忘れることができたら、きっと私たちよりもずっと自由な生活を送れるでしょうね。残念なことではありますが、生涯つきまとう痛みを無視することは誰にもできません。唯一の救いは、北斗姉さんが指揮する南十字は決して仲間を忘れないということです。他に聞きたいことはありますか？ What's Beto's view on this? I think we've just gotten Beto's view on this. はい。今日はここまでにしておきましょう。 She くれぐれも健康 helps には気を out つけ the てくださ ones いね。 who actually got into trouble. Down here? Up there? Oh, the navigator? Yeah, that's gonna be... Alright, I've gotta climb. Wee! No, wee, there you go. Yeah, we can jump here, right? Yeah, I think... Yep, that's even enough, so we can just rest on those planks here. Should be fine. Yeah, there we go. Could also use food, but nah. Could also put Shao in the team. I think Shao was the one who had less stamina consumption when climbing, but I might be wrong on that one. Also, we need to go down. God damn it. He's here. 行くで。 Oh, there we go. 旅人、さっきはごめん。あなたに加入してもらおうとつい躍起になって困らせてたことに気づかなかった。姉さんが気づかせてくれてよかったよ。 It's okay. I was hoping to learn a little more about cartography. それならうちに聞いて大正解だよ。自分で言うのもあれだけど、リーユエ校で最も才ある航海士は今あなたの目の前にいるうちだからね。 Oh? じゃあまずは海図を識別する上で大切な点を教えるね。質問があったらいつでもしてちょうだい。 Well, here she goes. 複雑な数値の記された海図を手にしたとき、まず何を見るべきかわかる？海岸の形状、島の位置、水深、水路要素、危険物、それらを書かれている内容から確 Basically 認するの。 everything. これらの情報があれば、少なくとも安全な航路を導き出せるかどうかの判断ができるよ。表現の面において海図に用いられる描画は特殊で、陸地みたいにはっきりとした基準がないの。それにほとんどの海図には縮尺がついてないから、正確な距離を割り出すのも難しい。 Well, this seems important. 最新の海図にのみ距離を示す補助線の入った付属図があるんだ。そ Well, の this 補助 seems 線は important. 様々な色で引かれているの。ちなみにうちのおかげで南十字はその最新のやつを使ってるんだよ。 Of そ course. れと一部の作図者は特殊な記号を使って表記することがあるの。付属図がなかったらなかなか解読できないんだ。 For example, Charles inherited from the previous navigator. それだけじゃないよ。破けた海図の仕入れ先はいろいろあるからね。正直うちにとっても挑戦なの。だってどれも長い歴史を持っているからね。書かれた印とか見たことのないものがたくさ Treasure ん。 maps. でも難しけ Treasure れば maps. 難しいほどやりがいを感じるんだ。もし解読できなかったら海に関する多くの秘密を逃しちゃうもの。幸いなことにうちらには北斗姉さんがいる。どこで手に入れたのかわからないけど、古代の記号学の本を手に入れてくれたから、それでうちも勉強できるようになったんだ。さすがは姉さんだよね。
こんなめったに市場に出回らないものを手に入れるなんて。古い海図だけでなく記号学の書籍まで。あった、ちょっと話が脱線しちゃったね。海図の解読に関する基礎知識はこんなもんかな。 Okay. 他に聞きたいことはある？旅人。 Do you have experience drafting nautical charts? 海図の書き方？それってかなり上級者向けだよ。それに正直あんまり得意じゃないんだ。今うちらが使っている海図も前任の航海士が残したものを参考に修正したものだし、ただ海図は最新の状態を保つ必要がある。つまり海の状況の変化に合わせて Didn't 更 you 新 say す you were る the 必要 best があるの。 navigator in Liu? それが Aber うちにとって数少ない海図制作の経験かな。 okay. ただそれについては北斗姉さんにも聞いた方がいいと思う。この前船体が未知の海域に迷い込んだの。危険を感じたからあまり深入りせずにすぐ引き返したんだけど。 TwitchCon notification a month for kinda, yeah. I know that partners got their invitation 2 months ago, I believe. Navigation map making are true. You're correct. Yeah, that's true. 船が通った区域を姉さんが簡単な海図にしてくれたの。将来の探検のためにって。意外でしょ？うちも驚いたんだ。まさか姉さんが海図をかけるなんてね。 Yeah. Then why does she even need you as a navigator? Whoa. それはうちに才能があるから育てようと思ったんだよ、きっと。実はうちだけじゃなくみんなに対しても同じなの。以前うちもあなたと同じような疑問を持ってたんだ。だって大半の船では航海士の仕事を船長がやってるからさ。うちは姉さんの意図が知りたくて直接聞きに行ったんだ。そしたら笑いながら怒られちゃった。ガンオテイ君だって一人で戦ってはいなかったってね。きっと姉さんは船にいるみんなが一人前になってほしいと考えてるんだよ。全員に南十字戦隊を支えてほしいんだ。きっともしいつか姉さんがいなくなってもうちらは前に進み続けることができる。普段は大雑把で勢い任せの姉さんだけどみんなのことを真面目に考えてるんだ。他に聞きたいことはある？旅人。Hold on. I'm actually actually checking whether or not I got the TwitchCon email, because I believe they do send them out in waves. Okay, checking on my phone, yeah. Alright, have a good one. Thanks for dropping by. And I will. Why do I have 79 emails? It's of course all spam. I do not have the TwitchCon email. Like recently, spam has just exploded. I need to, yeah. 当然のことをしたまでだよ。 Just 姉さんの友達な set ら up an auto うち delete の友達も同然だか filter. ら。 Alright, so, and oh, now we have to climb up. Alright. 飛ぶで。 So I think the important part from that conversation was that on some charts, charts,
There's a line between the shortest route or something. Also, apparently the sail reflects. Okay. Is it... Yep. It's of course screen space reflection. Aww. Bum, bum. やあ旅人、気象観測についてこの俺に聞きに来たのか？ Wait, how do you know? 俺みたいな仕事だと目が良くないと食っていけ Sure, ないから but な。 how 僕と can の you 姉貴 see が that? 新人用の訓練を案内してただろ。 Nah. そしてお前さんは銀鏡と海星のところに行って話をしていた。それで分かったんだ。姉貴はおそらくお前さんに船員の生活を紹介しているんじゃないかってな。 You have a real knack for your work. Looks like Beto got the right person for the job. なら早速気象観測の大切な点を教えよう。海の気象とはもっぱら海霧、高潮、海上竜巻などの現象を指す。それらのほとんどは安全な航海に影響を与えるものだ。しかし幸いなことにどんな気象にも予兆はある。例えば海上竜巻。これは渦を巻くように風が高速回転する現象でな。大型船をいとも簡単に巻き上げ、多大な損害を与える非常に危険なものだ。 Right. だが海上竜巻は高温多湿で大きな黒雲のある環境下でのみ発生する。それさえ知っていれば対処が可能だ。それと海上竜巻が発生する前は反対方向に強さの異なる風が吹く。それも知っていればより警戒することができる。 Okay. そして最も重要なのが黒雲の中に小さな白い渦が現れたらすぐさまみんなに知らせて航路を変更する必要があること。これが海上竜巻の予兆だ。ここ数年俺はその予兆を一度も見逃したことがない。 You must have sharp eyesight. Sounds like you have a lot of experience. 恥ずかしい話だが俺の経験の多くは実は姉貴から教わったもの Of なんだ。 course. Of course. 例えばさっきお前さんに教えた気象観測なんかも姉貴こそが真の専門家と言える。 Oh boy, 防 that 除旅 test is 館の gonna be 近くにある something. 小さな漁村を知っているか？姉貴は子供の頃大人たちと一緒にそこで漁に参加していたらしい。それから生活のため港へ移り住んだ。ずっとそういった環境で過ごしてきたから海の上のことを何でも知っているんだろう。俺が乗船して間もない頃はこれまでの船乗り人生が全て無駄だったんじゃないかと毎日のように考えていた。だが徐々にその新しい知識や見聞への理解が深まっていくと南十字がなぜこれほどまでに強大なのかが分かった。全ての船体に竜王が鎮座しているわけではない。ここにいられるのはとても幸運なことなんだ。 Thanks for your time. I think I've learned all that I need for now. 他にまた知りたいことがあれば俺のところに来るといい。 Sure. Let's see if we can ace the test now. お、もう終わったのか？もっと時間がかかるかと思ってたが、どうだ？難しかったか？ It was a breeze. I've got everything down pat. It's pretty difficult. I need some time to review. It was a little hard, but I can handle it. It was a breeze. 余裕って感じだな。南十字の盾を甘く見るなよ。 Mm-hmm. だが、その自信は気に入った。早速始めるとしよう。まず、航海はいつも順調に行くわけではない。怪我や病気は常に船員を悩ませている。 Right. では、航海中に最も危険なことは何だと思う？ Underestimating danger. Amputations, cold weather. It's underestimating the sea.
which is not an option here. Well, it's underestimating the dangers of the sea. その答えでいいのかなら次の問題だ。もう知っていると思うが、航路は海図をもとに決められる。そして南十字が使っている海図には付属図がついている。Right. その付属図にはいろんな色の補助線が引かれているんだが、 Direct path. それは何のための補助線かわかるか？ To mark different nope, to mark distances, to add color to and depth to the chart in a way that expresses the draughtman's aesthetic preference and foster a great appreciation of art among the crew. Yeah, right. That's distance. ほう、そう考えるか。ならば最終問題。長い航海において船体は海上での異常気象を避けなければならない。そのうちの一つが海上竜巻と呼ばれるもので、難破につながる恐れがある。 Right. そこで問題だ。海上竜巻を避けるにはそれを予想する必要がある。ではどうやって予想したらいい？ When Yushi says a water sport is coming, it's coming. When Sea Drake says the water sport coming is coming, the presence of dark clouds and strong winds in opposite directions plus white vortices in the clouds. The presence of dark clouds and strong winds in opposite direction plus rings of white spots in the clouds. No, there was like white vortices somewhere. よし、私からの問題は以上だ。どうだ？ Of course we 自 aced 分の it. 正解数を知りたいか？あんたを優秀だと思うたびに、 Oh 別 yeah. のことであんたはまた私を驚かしてくれる。 Two hearts. 私からの3つの問題だが、見事全問正解だ。それほど難しいものじゃなかったかもしれないが、それでも誰もができることじゃない。きっと真面目に取り組んだ証拠だろうな。さて、あんたほどの素質があれば、そろそろ娯楽科目の勉強に入ってもいいだろう。 Why learn recreation activities? To be clear, wrestling sea monsters barehanded is not my idea of recreation. And let's go with asking what this. 出港から数日は新鮮で浮かれるかもしれないが、何日か経つと毎日のように変化のない海や世間から隔離された生活のせいで精神的な問題を起こし And や of すくな course, る does んだ。 make sense. だからこそある種のちゃんとした娯楽活動が必要になる。私らの新人訓練にはいろんな娯楽科目を設けてある。例えば釣り、写真、 Fishing, 囲碁、 photography, 虫 chess. 当たりに関 Ooh. する遊びとかね。 Alright. おっと、他にもカズハが提案した Poetry 鹿 and や music. 風の声を聞くのもそうだな。新人には必ずどれか一つに参加してもらう。後悔をしているとき退屈しないために Play な。 some chess, shall we? もちろんあんたの趣味が素手で怪獣を倒すことだったらその科目を追加してもいいぞ。よ Now you're talking my language. し、今日はとりあえず10座が考えた時間割で授業を進めよう。 Alright. 確か写真の授業だったな。私についてきな。そこまで案内してやる。 Photography, you say? Well then. 仕方ない。みんなもう戻って休んでいいぞ。今日の写真の授業はまた今度行う。 God damn it. どうしたんだ10座？ああ、北斗姉さん。実は写真授業の先生がどうやら体調不良で今日は来れそうにないんだ。そういうことか。運が悪いな。 Captain, if I may, I know a little about photography. ほう、意外と博識なんだな。それならみんなのために今日は写真の先生になってもらえないか？なるほど。 Okay. もともと来るはずだった先生も急な連絡だった So か you ら see, if 他 you の授業を準備する余裕がなかったんだ。このままだと今日一日が無駄になっちまうし。if you want to take a photo, you take this weird box and you kind of hold it up. Should be a little glass thingy in there as well. You can actually look through it and kind of find your target, your objective, your motive. And then there's at least one more button, like the big one is probably the one you want, right? And you press it to actually take the picture.
That's how that works. 旅人が先生になってくれるんならこちらとしてもありがたい。どうだ、やってくれるか？ It would be my pleasure. さすが話がわかる。ジューさん、みんなを呼んできてくれ。新しい写真の先生を紹介するぞ。Okay. 了解っす、姉さん。Rusa gathers the excited crew to meet their new teacher. これで全員集まったな。では、先生、授業を始めてもらおう。 Before I begin, I do have one condition. I want to to make a photo of you in the new. I mean, what? なんだ？ Since this is a photography course, there has to be a subject. We will need a model. Yes, Traveler is having the same thought as me. 問題ない。いろいろと準備をしてあるみたいだし、撮りたい相手も決まってるんだろ？ Yes. 誰が希望だ？ I think the most suitable model is Su Liushi. Okay. I think the most suitable model is Chief Mate User. Of course, it's Captain Beidou. I mean, come on. 私か？ Yes. まあ、構わないが、あっちを見てみろ。今日の幸運閣の景色は大したもんだ。 Aww. 記念に写真を撮っておくのもいいんじゃないか？代わりに幸運閣の写真を撮ることにしないか？私は撮らなくてもいいだろう。北斗姉さん忘れちまったのか？この前次の写真の授業で人物の撮り方について学ぼうって決めたじゃないか。初めのうちは風景も新鮮に見えるが、時間が経つにつれて単調になっていく。人物を撮る技術を身につければ、身近な誰かの人生を記録することができて、みんなの退屈しのぎにもなる。 We win. これは北斗姉さんが言ったことだったかと。そんなこと言ってたか？私は記憶にないが。そうだ、海星はどうだ？彼女なら見栄えがいいと思うぞ。それから不要、千目、古月も悪くないだろう。 No, it's gotta be 北斗 you. 姉さんそれはないよ。うちはともかく古月まで巻き込むつもりな Yes, we の？ definitely chose the right option. Yeah. 人になすりつけるなんていつもの北斗姉さんらしくないよ。北斗姉さんはうちらの姉さんでしょ。北斗姉さんが一番ふさわしいよ。そうだぞ。旅人を先生に任命したのは姉さんだろう。 Got the support of the entire 答 crew. えるのが筋ってもんだ。それに姉さんはまだ写真を撮ったことないだろう。一枚くらいあってもいいはずだ。最高にかっこよくて威厳のある一枚がな。船員募集の宣伝にも使えるし。あんたらな。 Trust your crew, Captain. You are the best candidate. Trust me. Trust your crew, Captain. あんたまでそういうのならいいだろう。 We win. 私もみんなをがっかりさせたくないからな。さて、それでどうしたらいいんだ？旅人先生。 You can just strike an epic pose, smile and be happy. Okay. こうか？ You look a little stiff. まさか写真を撮られたことはないが、これしきのこと。そう、きっと光のせいだ。あんたの見間違いだ。Perhaps you feel uncomfortable with so many people around. Perhaps you feel uncomfortable posing here. そんなことは言ってない。 We can go somewhere quieter. We can go somewhere with a better view. Better view. 場所を変えるのか？撮り終わった写真を持って帰ってみんなを指導すると？俺はいいと思うぞ。みんなもそう思うだろう。まあ確かに光の問題はあるかもしれない。だがまず先にあんたの考えを聞かせてくれ。もし本当にいい場所があるんなら考えてやらなくもない。あ、それと念のために言っておくが、必ずしも同意するわけじゃないからな。やはり
場所を見てからでないと。 I've heard of this fishing village near Wangshuian. How about Yaoguang Shal? We can enjoy the ocean breeze. How about the top of Mount Taiyang, overlooking all of Liu Harbor? Let's go with this one. 陽光の浜か。ああ、確かに心安らぐいいところだ。ただ、海風を浴びるなら、視聴整合に乗ってみんなと浴びたらいいじゃないか。その方が気持ちいい So に we 決ま take って the photo る。 here. だから、私は決めた。写真を撮るのはやめよ Feels bad, man. う。悪いな。今回はあんたに借りを作っちまった。 No. Aw. Wow. You just failed the entire thing. Really? Just like that. A little test. Oh, I guess if you fail the test, you get thrown down to this route here. Interesting. どうしたんだ。みんなも実は写真。そういうことか。 Okay. それなら、なるほど。旅人がどうだ。了解っす。 We'll definitely get her to model fast, period. We'll try all the options. これで全員集まったな。なんだ。問題ない。誰が希望だ。 It's gonna be you. あ、今日の子代わりに子。はじめのこれは。そうだ。それから。北斗姉さんは。そうだぞ。それに全員募集。あんた。さて、それでどうしたらいいんだ。そう。きっと光のせいだ。そんなことは言ってない。場所を変えるの。俺はいい。まあ。まず先。 Okay, let's see. I've heard there's a fishing village near Wangshuin, so this one I feel is also not gonna be it. How about the top of Mount Yang? Let's try this one. リユエコー一望か。なかなかいいじゃないか。しかし。What? よく考えてみたら、私はまだ写真機とかいう冷たい機械に興味がないんだ。そんなものより、みんなと一緒にいる方がずっと心地いいし。楽しく過ごせる。だから、私は決めた。写真を撮るのはやめよう。悪いな。今回 Is は she あんたに always 借り gonna を作っ weasel ちま out っ of た。 this? Is that what's happening here? It might be. What did we just get? Nothing. Okay, well, there's one more option. That involves her being the model. Well, no, there's multiple paths, but we'll see. どうしたんだ。ああ、北斗ね。実は写真。そういうことか。ほう。それな I ら。 have a feeling she's gonna weasel out anyways, 旅 but 人が。どうだ。 I have to try. 了解っす。これで全員集まったな。なんだ。問題ない。誰が希望だ。 You, of course. 今日の子代わりに子。はじめのうちはこれは。そうだ。 We'll get her to pose fast, period. There's gotta be an option to make that happen. 全員募。あんた。さて、それで。は。そう。きっとそんなことは言ってない。場所を変える。俺はいい。まず先に。 Okay, so let's try. I've heard there's a fishing village near Wangshuin. 防除旅館の近くにある小さな漁村か。あそこにはもう誰もいないはずだが、Mm-hmm. 地図にも載っていないような小さな村をなぜ知ってるんだ。 I found some treasure there. I once found some treasure there. So, Yoshi told me you once lived there. Oh. Let's go with this one. そんな細かなことまで覚えてるとは意外と几帳面なんだな。
確かに一時期住んでいた。あそこの話を聞いたらなんだか行きたくなってきたな。Oh, よし、行こう。 okay, nice. この機会に古巣を訪ねてみるとするか。Time for a photo shoot. How do we... Let's just take a little stroll along the beach and go south. Maybe get some foul. It all hit the same thing. Damn. Doesn't matter, got some foul. Got more foul. Get him. Hmm. 昔と比べてかなり廃れたな。かつては十数世帯しかない小さな、そして目立たない村だった。今残っている数軒の廃屋もいつまで持つかわからない。So, what exactly happened here? 別に驚くような事件が起きたわけじゃない。ただ、ほんの些細な出来事が重なり、人々は離れていったんだ。私と一緒に村の中を見て回らないか？かつてこの場所は下川と呼ばれていた。なぜならここの人々は最初上川ってところから移住してきたからだ。Hold on. Side quest. Get him. Done. Yes, done. 3 liters? Really? Come on, that's gotta be more than that. そしてここには代々受け継がれてきた釣りの技術があった。私もいろいろと学ばせてもらったよ。今ではもう上川はなくなり、下川もだいぶ変わってしまった。ここの名前を覚えている者もほとんどいないだろう。中へ、中。掲示板のこの名前ですらもう思い出せない。Maybe you've been gone too long. It's probably because you were little at the time. あ、確かに。私がここに来たのはまだ5、6歳の頃だった。あの頃は帰る家がなく、あちこちさまよっていた。ようやく半分の米まんじゅうにありつけても、飛び出してきた野良犬に奪われるなんてこともあった。ただ、あの頃の私にとって、米まんじゅうはそう簡単に手放せるものじゃなくてな。だから私は追いかけてここにたどり着いたんだ。何人かの漁師が私に気づき、声をかけてくれた。そして食料を分けてくれたよ。私が止まるのを見ると、その犬も止まった。疲れ果てたのか、それともあまりにも飢えていたのか。止まった途端倒れて、二度と立ち上がらなくなった。私が見に行くと、その犬はまだ米まんじゅうを口にくわえていた。死んでも離さなかったんだ。まったく食い意地の張ったやつだよ。あんなに弱ってるって知ってたら、米まんじゅうくらいくれてやったのに。 That's when the villagers took you in? 私は汚かったし、犬と食べ物を奪い合ってた。その上犬を追いかけて死なせもしたしな。おそらく村人には嫌われてただろう。それでも運は私に味方してくれた。当時ここの村長が私を不憫に思い引き取ってくれたんだ。 What made you leave later? あんた、北斗ってどういう意味か知ってるか？ Nope. ついてきな。歩きながら話してやる。私がここに来てから1、2年後の冬、村長が不幸にも
たちの悪い風にかかってそのままこの世を去った。その Right. 頃村の収穫も落ち込んでいて、取れる魚が日に日に少なくなっていてな。村長がいなくなると村人たちは仲が悪くなり、誰々が小魚を奪っただのデマを流すようになった。最終的になぜか私が罪に問われた。最初から引き取るべきじゃなかったと、私の存在こそが不幸をもたらすだなんて言われてな。私がここに来た初日、犬を死なせた。そしてそれから村長を死なせ、ここ一帯の魚を全て死なせた。私が村を滅ぼした疫病神ってわけさ。私には理解できなかった。自分は疫病神じゃなく北斗だということを何度も訴えたよ。すると何人かの村人が大声で怒鳴りながら私を村から追い出した。その時 Great. 村人たちがこう叫んでいた。なんとは生命の兆し、北斗は死の兆しだってな。それまでは自分の名前が空にあるただの星だってことしか知らなかった。その星が視聴星だと知ったのはその後のことだ。着いたぞ。ここがかつて村長の家だったとこだ。自分の引き取った少女が後になって村を滅ぼす疫病神だとみんなに思われるようになるとは、あの人も想像していなかっただろうな。If you're cursed, then I think I am too. ん The Animal Archon's Gnosis was taken after I arrived in Mondstadt. 他には The Geo Archon's Gnosis was also taken after I arrived in Liu. そして稲妻にたどり着くと、あの雷神様も神 No, の that was 心 way を earlier. なくしたそうだろ。規模で言うとあんたの方がすごいみたいだな。Does that make you feel better now? あんたの言いたいことは分かってる。私は疫病神じゃないって言いたいんだろ。その優しさ、ありがたく受け取ろう。そして忘れないでほしい。海を制する者に無能な者などいないと。嵐で倒れる者は弱き鳥だということを。私は北斗。足を取られ、歩みを止めたことなど一度たりともない。ところで、あんたはこれからも旅を続けるんだろ。世界は広い。この先どんな出会いが待っているかは誰にも分かりはしない。もしいつかそんなくだらないことであんたを責める奴がいたら、私も共にそれを受け止めよう。忘れないでくれ。あんたがどこにいようとも、南十字の北斗が力になることを。I suppose we are just two scapegoats looking out for each other. 疫病神が疫病神を守る？余計不安に感じるが、私は好きだ。あんたみたいな友人がいて、私は運に恵まれてるな。さあ、そろそろ本題に入ろうか。写真の先生。You finally remember what we're here for. 時間を無駄にするな。私の気分がいいうちに撮ってくれ。早くしないと気が変わっちまうかもしれない。で、どんなポーズを撮ってほしい？ However you prefer. Maybe go for something a little flirtatious. Perhaps you can strike an epic pose. Let's go with this one. はあ？あんたってやつは何考えてんだ？撮影を続けるかどうか少し考えさせてもらう。 Aww. おい、待て！変な感じに撮るんじゃない！ You quickly press the shutter before Beto was fully prepared. Flirtatious. I thought we agreed to strike a flirtatious pose. Sorry, you agreed with who again? Great. Okay. Okay, there's gotta be like there's another ending here. At least one. Yeah. 着いたぞ。ここ自分の引き取った少女。ん？ Okay, we are right here as well, so that's fast. そして稲妻規模で言うとあんたのその優しさ、そして私は北ところで、もしいつか忘れないでくれ。
私はあんたみたいなゆさ、そろそろ本題に入ろう。時間をで However you prefer. Yeah. じゃあこうか Ah. Take a picture of Beto. Okay. That kind of looks bad. Oh, of course. Yeah, a bit more centered now. No. Like this. 取れたか？おかしくないか？ You're born to be model. Not at all, it's perfect. 見せてみろ。 Only if you promise to give it back. Only if you promise to not beat me up if I... No, only if you promise to give it back. ああ、当たり前だ。さあ、早く。 You hand her the photo. なるほど。先生、南十字のため写真の授業をしてくれて感謝する。船長として、私はとても満足しているぞ。そして今、船長の名のもとに、 Ripping the photo この写真 into を two. 徴収する。今後、新人を採用する際の宣伝のためにの。 Right. ということで、この写真は遠慮なくいただくぞ。問題ないだろう。 We have another one. We don't. God damn it. Photography class for two. Laughter breaks the solitude of the long silent village, and the lonesome scene grows pleasant once again. Alright. I've got a copy of the photo though. So I'm sorry, we win. There's two more endings. We have to go to the beginning though. So let's see. Also, do I... No. That's a bit too much. There you go. よっしゃ、今日は盛り上がりそうだぞ。みんな。いや。Okay, let's skip forward さすがは姉子だ。人を見る目がある。そう、 and see what our option is here to go down another あん route. たは忙しいから来れないんじゃないかって心配してたところだ。 Boing, boing. 北斗の姉貴、こいつならもお祝いのため。まあまあ、もしこいつ、そうそう。だが、旅人の足、そんなこと。確かに。そのために。そうだな。姉貴の推し。お。 Click, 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 click. よく来てくれた。改めて歓迎する。You're on a tight ship, Captain. 威厳正直言うと、その言葉はあんまり好きじゃないんだ。玉境内のお偉いさんっぽく聞こえるだろ。だが、あんたの言ったことなら、素直にそれを褒め言葉として受け取ろう。だがもし私がその噂に乗っかり、それを振りかざしていたら、きっと南十字はここまで来れなかっただろう。海の形は千変万化。南十字の棟梁として常に正しい航路を選ぶのが私の仕事だ。とはいえ、あいつらだって別に普段はあんな感じじゃない。みんな南十字の一員として誇りを持ってる。今日みたいにあんたを強く誘ったのもあんたを認めてるからだ。実力も人柄も申し分ない。
Will do. だから彼らを悪く思わないでやってくれ。 So, why would I? I should be thanking them for taking me to Inazuma. ならよかった。そうだ、稲妻といえば、あんたを送った後に海で思わぬ広いものをしてな。隣で詳しく話そう。そっちの方が静かだからな。Okay, that's definitely the other part, the other road. 前回、あんたが島に上陸した後、私らは離島付近の海域で沈没船を発見したんだ。それはおそらく海賊のものでな。その沈没船の中で地図を見つけたんだ。最初は海図だと思い、新たな航路が見つかるかもしれないと思った。だがよく見てみると、それはリーウェに隠された宝の地図だったんだよ。それもかなり珍しい類のな。Is an evil chi active in the area? Is there a great demonic presence in the area? ああ、いや、そういうのではない。ただ、あまりにも雑に書かれているから、宝がリーウェにあるとしか判断できなかった。Nah. 具体的な場所については何とも言えない。私もリーウェのさまざまな場所を旅してきたが、今回に限っては諦めかけててな。だが、そこであんたのことを思いついたんだ。You 陸 know で me. 宝を探すなら、あんたの腕にかなうやつなんて誰もいないだろ。You know me too well. I wouldn't say I'm the best treasure hunter of all time. Only the best to date. You know me too well. Let's go with this one. あんたが力を貸してくれたら、私も安心だ。ほら、これがその宝の地図だ。見てくれ。Scrawled treasure map. 思い当たる場所はあるか？ Huh. This kind of looks like a doggo, you know. Eyes here. This is the nose part. That's part of its body. It's kind of being dissolved. I think it's really plain. It's just very badly drawn. I think it's Quinn's village, just very badly drawn. I don't know actually. But we do have two endings, so these are probably our endings. 桐原か。思いつきもしなかった。どうやって判断したんだ？ Compared against the regular map, the topography of the area most closely resembles the plains. Or call it a treasure hunter's intuition. はあ、なるほど。Intuition. さすが旅人だ。そんな細かなところに気づくとはな。それじゃあ一緒に確かめに行こう。後々あんたの力が必要になるかもしれない。Okay. Let's give it a try. So, it's on. Treasure hunt. We might not even find anything here, but you know, maybe. Maybe. Hi. 呪文律令皆雷を恐れているようじゃが、わらわが雷の音を聞いて覚えるのは親近感のみじゃ。あんたの話だと確かこの辺りだよな。あの連中はどうやら砲塔弾もここを嗅ぎつけたか。つまりここには本当に宝が隠れてるってことだ。相手は大人数。もし後々戦うことになったら、あんたは私の後ろに隠れてな。あれ式の相手、私一人で十分だ。Oh, say so? 呪文野郎ども、もっと気合いを入れろ。宝が手に入ったらお前ら全員に褒美をやる。全員動くな。ああ、どこの世間知らずが騒いでやがるんだ。 Yes, better. 俺様が誰か知らないようだな。
命が惜しいなら Duh. な Whoops. 竜王だと Mhm. や野郎ども連れかるぞ走る絶対に振り返るな誰が動いていいと言った？竜王様北斗様どうか命だけは勘弁してください。つい偉そうな口を聞いてしまいました。もう二度とあのようなことは言いませんのでどうか寛大なお心で見逃してください。 No. ならせめて俺の手下たちだけでもこいつらはただ生計を立てるためについてきただけで悪いことはしてないんです。捕まえるのなら俺一人に手下たちにはどうか恩情を北斗様に不敬を働こうなど全く思っておりません。ほう。 I didn't expect them to try to cover for us, like 白 guys. 状なやつではなさそうだ。その部下を思いやる心に免じて今日のところは見逃してやる。行け。ありがとうございます、北斗様。おっと、待った。北斗様、他に何か？この宝はもとより主なきもの。先に見つけたやつの手に渡るのが道理だ。それは私たち南十字だって心得てる。あんたらが先に見つけたものだ。値段をつけろ。この北斗が力を振りかざし誰かをいじめたなんて噂耳にしたくないからな。北斗様、値段をつけるなどめっそうもありません。 Well, that is convenient. この宝は俺の暴言に対する詫びだと思ってください。さあどうぞ受け取ってください。そういうことなの。あんたらの行為を素直に受け取ろう。どうやら極悪人でもないようだ。私が正しい道を示してやろうか。今後もし改心をする気があったら南十字のコネを使って港での仕事を斡旋してやっても Aw, how nice of いい。 them. 決して大きな仕事じゃないが少なくとも真っ当な道を歩める。今のあんたらよりよっぽどマシだ。なんとどうお礼したらいいか。皆を代表して北斗様に感謝いたします。さてこの宝箱の中には何が入っているのか。これじゃないな。 No, god damn it. もう少し探してみよう。この辺りにあるかもしれない。 Mhm. Mhm. So, what is this? 妙だな。 They do? 何か隠れてるのかもしれない。確認してみよう。何もないな。他を見てみよう。 Alright, but first, these treasure hoarders here are not gonna be as lucky. Bum, bum, bum. Let's move around, don't get hit. And stuff dies. Again, yeah, it's just so fun. 'Maybe there was overkill, but I don't care. あのヒルチャールたち何か掘ってるみたいだ。確か Aw, come on, ヒル don't チャールは freeze. 地中に埋まった宝物を掘り出すと聞いたことがある。私らも行ってみよう。 Get him! 律流チョック。花火見いひん？こっちにもないな。怪しいところは全部探したが何も出てこなかった。他に心当たりはあるか？ What is the treasure you're looking for? それは一枚の。北斗様、北斗様。Uh-huh. 何しに戻ってきた？北斗様、実は俺たちこの辺をずっとうろうろしてたんです。どうしても離れられなくて、あれから北斗様の言ってくれたことをずっと考えていました。
そして希望を持つようになったんです。北斗様、どうか機会をお与えください。俺たちは悪事から足を洗いたいと思います。ほう、その決心本気か？もちろん本気ですもん。なら覚悟しろ。港の雑用といってもよそから見れば南十字の助っ人のようなものだ。苦労することになる。当然他の人よりも厳しい審査を通過する必要だってある。はい、もちろん分かっていますとも。正直なところ、今日道を示してくれたのが名実ともに義に厚い北斗様でなければ心は動かなかったでしょう。でもそれを言ってくれたのが北斗様だから俺たちは決心しました。ですのでどうか聞かせてください。将来的に南十字の正式な船員になれる可能性はありますか？わずかな希望でもいいんです。南十字に高望みをする者なんていないぞ。だが英雄は出所を問わない。名将も必ずしも名門の出である必要はない。いつか私をうならせ南十字のみんなに認めてもらえたなら、あんたらが望むことも不可能ではない。北斗様、ありがとうございます。このご恩は一生 I'm a bit surprised that we didn't get to play with そう them. だ、北斗様。何かお探しのようでしたが、まだ見つかっていないのでしょうか。どうした？まさか何か心当たりでもあるのか？俺たちは桐原に2つの宝があると聞き、兄弟を連れて今日ここに来たのです。そして1つ目の場所に着いたところ、北斗様に出会いました。もしかしたらもう一方の場所に北斗様の望むお宝があるかもしれません。 Where is it? この辺りのはずですが、具体的にどこかというと、実は俺もよくわからないのです。Well, 宝の手がかりは闇市で聞いたもので、ある詩に手がかりが隠されています。泥酔し、人影のない廃墟を見つめ、横になった工事の影が重なる。空が眠りて、日が落ちるまで夢を見ると、母の家を大一し幸運を恨んだ。drunkenly I gazed at the ruin long forsaken, and lay beneath red leaves whose branches cast crooked shade. The dusk sun shone upon the sea as I awakened, but Guyun stood twixt weary eyes, and the sight of home they carve. Drunkenly I gazed at the ruins long forsaken, and lay beneath red leaves. So that's, yeah, so a tree with red leaves, obviously. The dusk sun shone upon the seas as I awakened. But Guyun stood twixt weary eyes, and the sight of home they carve. So... Okay. 人影のない廃墟というのはこの辺りの古代遺跡のことです。いやー、しかし詩の後半はよくわかりません。いやー、まったくこの俺がバカなせいで。詩に手がかりが隠されているのか。なら問題ない。私の隣にいるこいつだが、宝を探すことに関して師匠と呼んでも差し支えのない腕前だ。Oh yes. これ式の謎、旅人には朝飯前さ。 You'll see. そうだろ。I'm a master at route forcing. Let's maybe head to the side first. I have no interest in being a grandmaster of anything. Let's go to the side first. まずはその場所に行ってみよう。そこに何か別の手がかりがあるかもしれん。 Exactly. はい。野郎ども、お二方の道案内をしろ。Okay.
So the rune is the domain, which does make sense. Red leaves, probably that over there. ここは死にあった人影のない廃墟です。多くの宝があったと言われています。しかしこの辺りの様子を見るに宝はとっくに掘り起こされているかと。We'll see. ということはこの詩をちゃんと解読しなきゃならんみたいだな。泥酔し人影のない廃墟を見つめ、横になった光樹の影が重なる。空が眠りて日が落ちるまで夢を見ると、母の家を覆いし幸運を恨んだ。何か思い当たることはあるか？ Maybe gaze at the ruins means the writer wasn't right here, but 少し離れた場所で、かつここが見える場所ってことか。the second line means there's probably a red leaf tree around. Yeah, exactly. なら That much is 木の easy. 影はどういう意味だ？ The third line, perhaps the dusk sun has something to do with the timing. Yes. わかりました。この人は寝てしまったんじゃないでしょうか。 Yes. 日没までぐっすりと。 But the last 日 part 没 is 光樹の影。ああ、確かにありえるな。早速その周辺を探すとしよう。だんだん宝に近づいてきた気がするぞ。okay. So yeah, there's this. It's not big. Then again, this is a pretty young tree, so whoops. And it's gone. Now there's this tree, but this tree is dead. This is not red-leafed, at least not right now. Follow the clues in the poem and look for the treasure. Oh, we don't have to look for the tree, but for the treasure itself right now. Oh, and then there's the time. We don't have that much time, so there's that. Okay, so the shadows are not gonna move that much. It's gotta be somewhere in this direction then. It also makes sense because gazing at the sea. Is this tree over here? It is in the circle. Oh. There we go. 見つけたぞ。苦労した甲斐があったな。 There we go. この北国銀行の金券こそがお宝だ。さすがだな。こんな巧妙に隠されてたものをいとも簡単に見つけてしまうとは。あ Yeah. んたがいなかったらこの金券は見つからなかっただろう。 Really? It wasn't that bad. Is it worth a lot of Mara? I was expecting it to be something a little more unique. あたしらにとってこれは北国銀行でモラと交換できるだけのただの金券に過ぎない。だが一部の人にとってはそれ以上に意味があるものなんだ。この宝の地図を見つけたとき、一通の手紙が小瓶の中に一緒に入っていた。 Okay. 詳しくはこの手紙を読んでみろ。読み終わったか？ There's nothing on it. Is this supposed to be like this? Neatly written note, empty. So it's the dying wish of a man who met a tragic fate. So it's the last will of a faithful son.
This one. ああ、間違いを犯したわけではないが、結果は世の中には予測のできないことが実に多い。よし、私たちが彼の最後の願いを叶えてやるか。Okay. この金券を受け取るべき人のところへ届けよう。We can check the thing again. It's gotta be here. Maybe. Dear note. Here we go. Read. There we go. If you find this bottle, I may no longer be in this world. I originally thought that these pirates, having their ways and means, might be able to send me back to Liu, which was why I got on board their ship. I never expected that. Forget. I suppose this is what they call destiny. Before I came to Inazuma, I worried that my old mother's place would be burgled, as she lives alone, so I left a check for all the Mora I've saved over the past few years, buried in the location marked out on this map. Please help me retrieve that check and exchange it at the Northland Bank. The Mora will be yours to do with as you please, save for a small portion that I would like used to pay my mother's living expenses. Her name is Minamoto Kotomi, and she lives in the Guili Plains. Please do this for me and thank you. I'm sorry, Mother. I found loads of those sakura blooms that could be found all over your homeland, but it's a shame that I cannot send them to your side. 今やったら何か話したるで。Okay. I feel like we should know who wrote that letter. I remember something like this. Like we haven't met them, but we heard his story. Kokoda. 野郎ども、仕事だ。この金券を小屋に住んでるばあさんに渡してやろう。リーユへ総務士からの社会福祉費だと説明 Right, すればいい。 delivered by treasure hoarders. 北斗様。どうした？ I have some sakura blooms that I picked up in Inazuma. I want her to have them too. なるほど。ただ、費用給はどこにでもあるもんじゃない。こんなに集めるのは大変だったんじゃないか？ No. この費用給は気持ちとして一つだけ持っていけばいい。今日はあんたが同行してくれて助かったよ。You take out a sakura bloom. さあ、行ってきな。この費用給と金券をばあさんに渡してきてくれ。もし聞かれたらこう答えるといい。異教にいるあんたの子供がよろしく言ってたってな。Okay. Sakura blooms upon Guili fell. As a sakura from one's homeland sink into the sea, so too the wandering son's thoughts are delivered to his mother. Okay. Did a good deed. Let's go for the final ending, which is right here, as expected. Now we of course will not find the treasure. We've already found it, so let's see what this is all about. 前回、その沈没最初はだがよく見てみると、それいや具体的な場所、私も理由だが、そこであんたのことを思いついた。あんたがほら。Okay. どうだ？警察層？全く関係なさそうな気もするが、どうやって判断したんだ？ Only the treasure hunter's intuition. Quinch Village has a lot of terraced land, which seems to match the contour lines on this map. ほう、なるほど。こっち方面のことだと、私はズブの素人だ。あんたがそういうのなら、確かめてみる価値が十分にある。
Mhm. 一緒に確認しに行こう。目的地に着くのにまたあんたの力を借りるかもしれない。 Okay. Let's see. Maybe there is treasure here. Might be. おや、北斗じゃないか。まあ、それに旅人も。今日はなんか特別な日なのかい？この老いぼれに会いに来てくれるとは。この前、南十字が来てくれてから、まだあまり日は経っておらんが。じゃがいいところに来てくれた。そこの二人がちょっとしたことで言い争いをしておっての。老いぼれの私じゃ何を言っても聞いてくれん。私の代わりに何か言ってやってはくれんだろうか。ああ、弱心ばあさん、あんたは先に休んでな。何かあったら私と旅人が解決しとく。 Okay. 北斗の姉子、いいところに姉子の意見を聞かせてほしいんだけど。姉子、僕の代わりに何か言ってやって Help く me れよ。 get justice. 一体何があった？最初から説明してくれ。思い出すたびに腹が立つ。理由はわからないけど、基地のやつが山柄を買い始めたんだ。で、その山柄が私の畑に飛んできて、作物を半分もダメにしたんだよ。弁償してって言ったのに断るし、筋が通らないでしょ。姉子、僕は何もしてない。僕は山柄なんか飼ってないんだ。ただ山柄が可愛くてふっくらしていたから数回餌をあげただけで、実際はどれも野生なんだよ。数回とはよく言えたものね。最初は2羽しかいなかったのに、今じゃもうあなたの家の屋根に巣まで作って Wait, いっぱ what? い子供を産んで They るじゃ don't ない。 multiply that あ fast. なたの家の玄関先を通るたびに課長一枚でも来たんじゃないかって錯覚するほどよ。今日こそは責任を取ってもらうわ。巣は産んだだけだろう。それでも野生に変わりはない。Finch is gonna そうい finch. うことか。事情は理解した。 Alright, that means foul. Lots あん of たはどう foul. 思う？ I think Tree is responsible. He has been feeding them too much, and now they're destroying people's crops. I think Tree is innocent. He can't control where the finches make their nest. Well, he cannot. That is true. However, that doesn't mean you should be feeding wildlife. Like, he is definitely responsible. The question is that a reason for him to pay reparations? ああ、一理あるな。吉、もし私が金を出してあんたの家の山柄を全部買うって言ったらどうする？本当か、姉子。山柄たちは悪いことをして僕を困らせたんだ。買い取ってくれるなら助かる。ならそうしよう。ただし、そのモラの一部は文英の損失を補うために使ってもらうぞ。でも山柄は僕が飼ってるわけじゃないのに。おや？この取引を認めたということは、自分が飼い主であると認めたと同じことじゃないか？でなければ、どうやって私に山柄を売る？さすが姉子。あんたが飼い主じゃなかったらどうやって売るつもり？それは。When he was offered 安 money. 心しな。弁償した後もある程度は残るような額にしとく。それならこれまでの餌代も無駄にならない。ああ、わかった。弁償するよ。Now 二人 here's とも one 北斗 more. に礼を言ったらどうじゃ。他の人じゃったらこんな風に面倒は見てくれんぞ。弱心ばあさん、あんたも知ってると思うが、警察層の若者たちは南十字で大活躍している。南十字が今日までやってこれたのもあいつらのおかげだ。だから遠慮すんな。吉、文英、あんたたちもそろそろ戻んな。北斗様、北斗様、
よく来てくれた。コージーか。久しぶりだな。元気だったか？ Did she forget why we're here? Maybe. それが隣のジンとちょっとした揉め事があってな。まだ解決できてないんじゃよ。北斗様がここに来たと聞いて助けを求めに来たんじゃ。どんな揉め事だ？わしについてきてくれ。直接ジンと会って話した方が早い。Okay, Goto ran for a little conversation. Well then, let's see how little this conversation is gonna be. Also, wasn't there? I do remember these things. There we go, some seeds. 行くで。 Get some more stuff. Cause why not? I know why. Even though it looks like or it feels like it, your ingredient inventory is not infinite. And oh, really? Wow. Our artifact inventory is also not infinite, unfortunately, and it's full. Let's have a look if we got something that we might want to have a closer look at. This right here is kinda nice, but let's still see if we found something else with HP. Elemental Mastery, defense, Elemental Mastery, that is a no. This right here has tons of crit damage, which is kinda nice. And some HP, right? So this is not a bad piece for her. This has one proc and this and useless defense. Let's see if we find. Nah, look for a circlet first. That one, if you find a good one, is easy to spot. Had lots of HP, so that's kind of good. It's a good circlet. Yeah, ideally we get a crit rate circlet. But unfortunately that is not the case. This one, theoretically, but substats suck. Also not that amazing. I don't think... We do have a Hydro Goblet here. But that's not new, and there was a reason why we have the one we have right now. Oh yeah, because it has crit damage and a decent chunk of crit rate and HP. I don't think this is gonna be... Like, we will never find something better for her, I feel. So it's gotta be the Feather. Hey, crit rate and crit damage. Whether or not we put that on her doesn't matter. This seems like a solid piece if the stats go on the right slot. And in the end, we just want to like level some stuff right now, so we have more space in our inventory. This, okay, hi. I'm gonna invest a bit more into it. This could be really solid. Oh, okay. Okay.
gonna take a while until our stuff is used up. Still have more. Still have more. Okay. Fingers crossed. Damn. Damn, this is a nice piece. What has she right now? So... yeah. There's like... The only reason why this one, it's not better, because we have more than enough energy recharge. But the only reason why you would want to have this maybe on some characters is the energy recharge. So we lose like 11%. But again, we have enough. And yeah, switch. Also lock. Okay, done. Got really lucky there. I usually don't get pieces that nice. 一体何があったんだ？聞かせてみろ。数年前にこの陣が庭に木を植えたのが事の発端じゃ。Right. その時は気にもしてなかったんじゃが、なんと数年後、その木が屋根よりも高くなってな。Of course a tree grows. 毎朝窓を開けると、その木の影のせいで日の光が入ってこず、気分まで落ち込むようになったんじゃ。そこで陣に木を切ってほしいと頼んだ。じゃがこの小僧はこともあろうか断りよっての。わしを死ぬほど怒らせるつもりか。北斗様、僕の話を聞いてください。僕はわざとコージーの家の火を遮ったわけではありません。Yeah. 仕方がなかったんです。確かに木はありますが、それはうちの父さんが植えたものなんです。ただそれを植えてすぐ遺言を残して亡くなってしまいました。Even if not for that, うちは運に恵まれず開運のためにこの木 I を植 don't えたん see a です。 problem here. それを切るだなんてとんでもありません。正直僕も D ユエ校で数年勉強していたので迷信との線引きはできてます。でもやっぱりこれは父さんの遺言だから。なるほど、わかった。あんたはどう思う？ I don't think it's fair for Popstring to suffer all this. I think Ren deserves some leniency. ああ、あんたと同じことを考えてた。Yeah. コージー、私は陣をかばうわけじゃない。ただ、誰しも心に血が通ってるもんだ。And he was okay with it being planted, so 金儲けのためでも、人に危害を加えるためでもない。もちろん、家のことを守ろうと迷信を信じきっているわけでもな。ただ、父の最後の思いを守るためだった。コージー、あんたにも子供がいるだろ。そうじゃな。だから、もしコージーが良ければ、弱心ばあさんと相談しよう。日当たりの賠償として、保証金から手当を出してもらうようにする。あの木については。it's gonna stay there. ああ、いよい。北斗様がそう言うのなら、あの木は残しておこう。手当がもらえるんだ。これで気もだいぶ楽になる。Right. 北斗様、 Money 話を fixes 聞いて all く the れて problems あり here. がとうございます。 All of them. コージーも木を切らなくていいと言ってくれて助かりました。僕も戻って木を剪定し、できるだけ日差しが良くなるようにしてみます。ようやく解決してもう悩まなくて済むと思うとほっとします。ところで北斗様、前に南十字が村に訪れてからまだ日が浅いです Again, が、 I'm pretty sure she 今 forgot 日わ why ざ we わ are ざ来て here. いただいたのは Maybe she 何か remembers 用 now. 事でもあるのですか？大したことじゃない。ちょっとした仕様でお宝を探してるんだ。 Okay, she does. え？お宝？そういえば
先ほど長平と徳夫が畑でお宝は俺のものだみたいなことを言って争っていましたよ。北斗様が探しているものと関係があるかどうかは分かりませんが、彼らならまだそこにいるはずです。そうか。あんたとコージーはもう大丈夫だよな。私はそいつらのとこに行ってくる。Alright. Looks like we have to look for someone. Hello down there. Be careful. Ooh. Well, almost got ran over. Treasure! 北斗の姉子、ちょうどいいところに来てくれた。徳夫のやつ、まったくもって理不尽なんだ。どうしたんだ？姉子、俺は理不尽なことは言ってない。最近農作業が忙しくて長平に畑を耕すのを手伝ってもらってたんだ。 Right. そしたらなんとこいつの掘った地面から宝箱が出てきた。 Can you plow my fields as well? I don't have any, but その宝箱の中身も俺のものになるはずだろ。当たり前の I'll ことだ get と思 some うん if you だ find が treasure. Yeah. その言い分はおかしい。俺は畑を耕すのを手伝いに来たってのに、あんたはモラを一枚もくれなかった。宝箱は俺が掘り当てたんだ。その分け前をもらってもいいじゃないか。はは。 Yeah, there's a garden nearby. I think that works. あんたはどうしたらいいと思う？ I know, legal expert. I think she's better suited at handling stuff, this kind of stuff. I don't have your cloud. You should be the one making the call. Whew. Let's make her deal with it. そうか。この件についてはよくわかった。ちゃんと決着をつけたいなら、リーユエコーの法律家に相談するのがいい。Okay. 費用に関しては私が負担しよう。二人はどう思う？どうやらこの案は気に入らないみたいだな。実は今日私がここに来た理由はあるお宝のためなんだ。もしかしたらあんたらが言い争ってるその宝箱の中に入ってるかもしれない。だから二人とも喧嘩なんかやめて、ここは私の顔を立てるとでも思って、Yes. それを譲ってくれないか？ Yes. 今後もし何か必要なことがあれば遠慮せず南十字を頼ってくれていい。まったく北斗の姉子、その言い方は少しよそよそしいんじゃないか。その宝箱が欲しければ持って行ってくれて構わない。ああ、そうだ。まさか北斗の姉子がこの宝箱を探してたなんて。もっと早く言ってくれれば、わざわざ足を運ばなくとも直接私に言ったのに。 The chest is gonna be 今 empty. 日一日さぞ苦労したのでは。こんな揉め事のために手を焼かせてしまって面目ない。 How do you know? 村についてきてくれ。みんなを呼んで美味しい料理と酒を用意しよう。夕食を一緒に楽しもうぜ。宝箱のことは気にしなくても大丈夫。 Alright. 俺が村まで運んでおく。 Alright. Wait until nighttime. Can do that, but we probably also want to be up here. So, that is not the time menu. What time did they want again, actually? 21. This will do. This will do. Food time. Looks like food time. 今日は実にいい日じゃ。北斗、みんなの問題を解決してくれて助かった。そうそう、
北斗の姉子のおかげだ。でないとかなりの出費になるとこだった。北斗様がいなかったら今もコージーと喧嘩していたでしょう。ほら And ほ maybe the ら、 tree would be みんな gone. 北斗様の世話になったやつらだ。さっきまでのいざこざなんか忘れよう。ほら杯を掲げろ。北斗様に乾杯。あんたらと一緒に楽しい時間を過ごせて最高だ。 After the lively celebration, 満足満足。なあ、私と一緒に散歩でもしないか？この警察層の景色は大したもんだぞ。 sure. つい Yeah. でに宝箱の中身を確認しよう。長兵が水車のところに運んでくれたらしい。 Are you sure you haven't had too much to drink? Mm. これ式の酒、どうってことない。私は北斗だぞ。 Okay. ついてきな。 Well then, let's have a look. Oh, we can't open it. あんたはどう思う？みんなが私のことを信頼し、公正な判断を求めてくる。だが、私のやり方は別に賢いもんじゃない。笑ってくれていいぜ。実際私自身もそう思ってるんだ。例えば、あの宝箱のことで言い争ってた長兵と徳夫。正直、どっちに渡せばいいか判断できなかった。だから賢くないやり方、つまり私のものにしたんだ。そうすれば少なくともあいつらは不公平に感じない。 Right. しょうがないだろう。私は行幸じゃないからね。完璧な取引を締結させることなんてできない。そして縁費でもないから絶対的で公正な判決も下せない。 No one 私 is は北斗だ。 perfect. 私の最大の武器、それは人情だからな。 So the captain of the Crux just hands out favors to everyone all the time. 気軽か？人によっては人情を価値あるものとして捉え、計画の一部にしっかり組み込んで考える。それは人情を手段として使ってるからだ。 Mm-hmm. また、人情には価値がないと考え、人との関係をただの重荷だと思うやつもいる。だがな、私から見て人情ってもんは人との絆なんだ。何千年もの間、リーユへの人々は助け合い、人間の小さな行為によってお互いの絆を築いてきた。 Yeah, here and there is fine, but not もはや every 一人の time. 人間ではなく、倒れても目に見えない絆が網のようになって支えてくれるんだ。私は子供の頃からいろんな人の世話になってきた。もちろん逆に面倒を見た人もたくさんいる。それらをつなげると海にいる魚のように数えきれないほどの数になる。そのおかげで私も南十字も数多くの困難を乗り越えることができてきた。ある日、妖魔が世界に降り立ち、法が瓦解し、リーユエが再び戦争の時代に戻ったとしても、 Mm-hmm. この絆は必ず人を暗闇から光へと導くだろう。 Fair enough. These kind of bonds would probably make it so that Beidou might not be the she might get a free pass from a lot of people. So the reason you asked for my help with finding the treasure today was so that you can owe me a favor. そんなつもりはない。だって私らの間にはとっくに絆があるはずだろ。この風、まさか酒でも入ってるのか？なんだか風が吹くたびフラフラする。何か忘れているような。さっき言ったばかりなのに。 If you forgot, that means it's not important. You did mention that treasure chest. I'd say it's not important. お、宝箱。 Nah. 思い出したぞ。宝箱のために来たのに会話が弾んじまって忘れてた。早く宝箱を開けてみよう。 Again, I say it's 中に何 empty. が入ってるか楽しみだ。 You both open chest overwhelmed by the putrid smell of years of rotten cabbage. Oh, なん it's だ worse. このガラクタは。私が望んでたものじゃないが、この宝箱はあんたと一緒に手に入れたもんだ。全くもって悔しくなんてないぞ。さあ、酒を飲みに戻ろう。今
夜はとことん楽しんで Alright, party! Honorary Crux member. Between us, community and cheer are the web that connects human hearts. Let's check the achievements. We got 3, so we got all the endings. Nice. Of course, we took part in this banquet and find the truth behind the deal Beto's making. Okay. Looks like we did good. Also, got a bunch of rewards here waiting for us. Okay. Done. So, what now? We do have some more resin, actually. Damn. Let's spend it, since we also made some room in our artifact inventory. And then maybe we'll have new beat maps on the board. When is this reset? That's actually a good question. Yeah. Thursday. I'm not gonna stream Genshin on Thursday though. So, Abyss on Monday, maybe? After the long weekend? I think. Alright, get him. Yes, we have a long weekend again. Over here. Well, Thursday is a holiday, let's put it this way, and obviously the best way to use your vacation time is by extending weekends. So, yeah. Okay, maybe using burst was a bit overkill. So, yes. What's the holiday this time? Actually... Oh yeah, what's that in English? Corpus Christi. Frohen Leichnam. So, yeah. Let's see. Actually, no, we do not need to go there for community maps. Let's see. NA, EU, that's... No... No. NA. Yeah, I feel like people have stopped playing, like making custom beat maps. Or at least they stopped posting them. This one is Yoimiya, right? It's the Blossom of Summer Night. Yeah. That's unfortunate. Oh well. It is what it is. But yeah, long weekend means tons of streams as usual. So more Mary Skelter nightmares. Also more here.
But I think this is gonna be it for me for today. A lot more dungeon crawling, yes. Gonna be it for me for today. I'll be back tomorrow with another Genshin stream. We do have some more hangouts. It's Goro time tomorrow. Okay, I see. And of course, the drum event, da. You should be careful with spoilers for that. Probably, but the dungeon crawling sections are gonna be pretty lengthy, as you noticed, probably. So yeah, go to tomorrow. Of course, dailies and drums first. But yeah, for now, have a good day, good evening, or good night, depending where you are. Do stay awesome, and I will see you tomorrow, maybe on Thursday for proper long streams. Good night. 先人のケースはいつも同じ過ちを繰り返す。